Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa at saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mag-iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal
Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka ng albay, sabayan ta. Kong Joey. Tutukan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang, Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tigdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad nin Tabaco, Legazpi and Ligawa. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, sa Mindanao World. Good morning! Magandang umaga, Ma'am Jocelyn Antipuesto, Sir Jan Competente, Ma'am Tess Basilio, Boss Mar Borser,
mga atab pong nakatutok sa satuya ngunyan. Ohayo gozaimasu. Diyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pungal daw kita nin Miyerkules, Wednesday na. Petsa 18 na kita kang bulan na Hunyo taon 2025. Sabayan po nindo sa idong lingkod, sarong oras may kabanga kita. Mag-urerestoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa satuya pong palibot, siyempre sa mga nakakalapuyan kang sa indong lingkod. Apoy rayan kan mga pigpapaabot man po nindo digding mga reparo. Sa tuya po yan tatawa ni serbisyo sa laog kaining programa. O ito man po sa may mga kumpleanyo ngunyan, June 18. Maligayang happy birthday! Happy na birthday pa! Siyempre mga tugang naman man po sa may mga okasyon. Ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nang ganindo paglingawan na sa kuyang perming tugon ha. Iringatan ta po ang satuyang mga sadiri. Tawara man tabi ki ibang maingat kan sadirita kundi kita man sana. Naman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Siya man sana po ang nakakaaram kaya. Amen. Thank you Lord. Salamat Lord sa panibago na naman aldaw na itinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. I-guide mo po kami Lord kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa sinmaging sa saymo. Patawada kami Lord kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami Lord. Marupok. Nagkakasala. Kaya Lord, patawad tabi Lord. Lord, patawad. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi, si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ni... Ano tabi, Busmar, na hulbot na? Subago pa ngaya. Live na live! Sa Bicolnet TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran yan ni GM, maestro nila doon. Sabay dyan si SM Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lampang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sana kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabian kidit. And bawal tabian may stress sa mga panahon pong ini. Net TV. Sige tabi mga tugang, Miyerkules na. Pa-shoutout na tabi sa madihon ko ngunyan na si Maylene Albaniel. Happy birthday kang labnig Zone 7. Sabi ni Sir Jan. Di happy birthday tabi. Pinakrong kamote ang pamahawa ni Sir Jan.
mauragang pag pinakrong kamote. Adi, pertiya. Pertiyono niyan. Pinakrong kamote, mga tugang. Kumusta? Miyerkules na tulos ko niyan, Busmar. Miyerkules na tulos kita. Sandali ha, tabi. Dali hata, nga tata nagdadalagan ka na. Dali ha, sige. Taod-taod tabi mga tugang aramon tan magiging kamugtakan kang panahon na tagwa ki LP ing pigbabantayan naman ang pag-asa. Normal na yan pag-arog kining bulan na kahunyan may mga pag-uran-urana. Kaya ang importante ngunyan sa tuyat may mga klase na baga kay puhan tabing magdara sa naperminin panangga sa oran. Mahirap magkasakit. Dahil napatingon yan ki mahagada na tabang taday naman ki eleksyon. Wala nang ayuda. Sa ingkapangon yan mahanap. Tapos na baga sa eleksyon. Ay naman ki mananao na libreng bulong. Pahit mo ngunyan, surusan tigwar na sana. Yo. Dapog-dapog na sana. May makulog tios-tiosa na sana. Laton mo naman mag-eleksyon. Anan mga riparo tangon dyan, uy, madali ng piyesta sa tabako, adi. Saing kita tabi, Busmar, makipamista lamang. Naman kay Mayor Ray, day, piyesta, diba? San Lorenzo pala nito, adi. Ay, kita kinikimapistahan sa tabako. Takulon baga ngaya, dyan sa sintro, may 200 pesos ka, okay na. Makakapamista ka na may 200 pesos ka. Oy mga tugang, sabi kan Comelec, isa sa publiko databi so statement of contributions and expenditure or susi kan mga kandidato sa senador tapos party list, isa sa publiko databi. Kumpira mananggad sa mga ginarasto. Ano ngayon ni katubod-tubo daw? Totoo daw yun yung ginastos tinda. Ngayon dinoktora. At pag suminobraman sa sinubmit mo, delikado ka. Ayo, isa sa publikar databi mga tugang kang komisyon ng eleksyon. O ni pa, suday databi nagfile kang susi. Dai tabi dato tugutan na makapagtrabaho. Sabi kang DILG na lalo na sa mga nanggarana. Dai ka nag-file kang gana ka na, dai ka pa nag-file kang susi, dai ka magkakatukaw. Remati ka. Grabe naman sigurong katungagan niya na gana ka na ngani, dai ka pa nag-file kang susi. Grabe ng kalukuhan mo yan. Gana ka na tapos dahil ka pa nag-file kang susi. Gari dahil mangyarog kaya. Oy, sa mga produktong petrolyo tabi, mga tugang sobra piso. Suli ng kaupo kang presyo kasuod ma. Dahil yan po sa tensyon duman sa Israel asin Iran. Nailing na nindoso kawat sa nailing ko tigakarawatan sa cellphone kan mga aki. So nagbabaradilan baga nagpaparalugtukan ki mga missile. Nangyayari na duman sa Israel sa Iran. Una mo pelikula pa. Tunay na. Manano sa mga OFW ta duman. Dakol man patikit ang mga OFW duman. Iringat tabi ka mo ha. Ingat. Pero sus ka daw anong ingat mo kung lugtukan ka kisarong missile ano. Asarong building ka ng itual. Maria Joseph.
Maray na sa nakita digyo sa Pilipinas, ano, dawa tios-tios tabi busmar. Nakakatalpak man ngaya. Maski ngaya nagtitios-tios. Nakakatalpak man nga baga ngaya. No. Ay, bali nga nagtitios-tios. Nakakatalpak man. Madam Men Cooper, good morning. Phreatic eruption, asin iba pa, posible databing mairehistro sa bulkang mayon. Ngunyan tabing tag-urana. Iringat po kita. Dapat may mga preparasyonan sa tuyang mga LGUs, ano, mga barangay. Lalo na ngunyan na palaog na po kita sa tag-uranan. Dapat handa na. May mga plano, may mga paghahanda. Kung dahing paghahanda, barabarang pahit, aday, mangyari kaya. Yo, yan tabi mga tugangan sa tuya, mga re-reparohon nyo niya na Miyerkules. Pitsa 18 po, kita kang Hunyo taon 2025. Sige tabi alas 7:19 sa tuyang Philippine Standard Time. Kung tatabi mo na linya kang pag-asa ha. Maramon tamunan magiging kamugtakan kang sa tuyang panahon. Kamusta? Ano? May mga pag-uran-uran ba? Nganing makapag-antisipar po kita. Sige tabi pag-asa, good morning! Happy Wednesday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Sa kasalukuyan po, wala na tayong minomonitor na low pressure area. Nalusaw na yung LPA kaninang alas 2 ng madaling araw na huling namataan dito po sa lalawigan ng Batangas. However, for today, mataas pa rin ang tsansa ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon dahil pa rin yan sa umiiral na easterlies o yung mainit na hangin galing sa Pacific Ocean. At ito rin na magdadala ng mainit na panahon dito sa malaking bahagi ng Palawan and Visayas. Samantala, meron tayong namumuong mga kumpulan ng ulap. Ito po yung convergence or salubungan ng hangin na easterlies plus yung hangin naman galing sa ilalim or sa may southern hemisphere dahil sa Intertropical Convergence Zone or ITCZ. At ito ring ITCZ ang siyang iiral na weather system hanggang sa weekend sa malaking bahagi ng Mindanao. Base naman sa ating analysis, wala pa rin tayo nakikitang bagyo or mabubuong panibagong low pressure area hanggang sa weekend sa ating bansa. Ngayong araw po sa Luzon, malaking bahagi pa rin ito magkakaroon ng makulimlim na panahon dahil pa rin sa easterlies. Meron tayong mga light to moderate rains sa Central Luzon, Calabarzon, Metro Manila, bago dito rin po sa may Oriental Mindoro and Marinduque at sa bandang Hilaga dito sa may Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, hanggang dito sa may Pangasinan. Mataas po ang tsansa ng mga pag-ulan for today. Kaya mag-ingat sa banta ng baha at landslides at magdala po ng payong lalo na sa ating mga estudyante. For the rest of Northern Luzon, mostly cloudy skies tayo at meron lamang mga isolated na ulan at mga thunderstorms lalo na sa hapon, gayon din sa may Camarines provinces, habang ang timog na bahagi ng Southern Luzon, fair weather conditions, bahagyang maulap at minsan maulap ang kalangitan umaga hanggang tanghali, nasasamahan pa rin ng mga saglit na ulan at mga thunderstorms sa hapon hanggang gabi. Temperatura natin sa Metro Manila 26 hanggang 31 degrees Celsius, habang may kalamigan po sa may Baguio City 18 to 24 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa Palawan and Visayas, maaraw sa maraming pagkakataon umaga hanggang sa early afternoon dahil yan sa easterlies. May mga lugar po na magkakaroon ng mga isolated na ulan dito sa may central and southern portions of Palawan as well as Panay and Negros Islands. Usually nagtatagal lamang yan ng 1 hanggang 2 oras. Temperatura natin sa may Metro Cebu and Palawan, posible lamang hanggang 31 degrees Celsius. Habang dito sa may Mindanao, magiging maulan as early as this morning in some areas of Caraga Region, Davao Region, pababa ng Socsagen, and Bangsamoro Region. Ito po ay dahil sa ITCZ. At pinakauulanin po for the rest of the day ang Surigao del Sur, ngayon din ang Davao Oriental, Davao Occidental, pababa ng Sarangani, Sultan Kudarat, and Tawi-Tawi. Kaya mag-ingat din po sa banta ng baha at pagguho ng lupa. Dito naman sa natitirang bahagi ng Mindanao, partly cloudy to cloudy skies tayo lalo na sa Zamboanga Peninsula and Northern Mindanao. Umaga po yan, then pagsapit ng tanghali hanggang sa gabi, mostly cloudy skies na at may tsansa pa rin po ng mga pag-ulan na usually nagtatagal po ng 2 hanggang 3 oras.
Temperatura naman natin sa may Zamboanga City, pinakamainit po hanggang 34 degrees Celsius, habang sa may Metro Davao hanggang 32 degrees Celsius. Ngayong araw hanggang sa weekend, we are not expecting naman na magkakaroon ng gale warning or babala sa mga delikadong alon. Ngayong araw po, more or less, nasa 1 metro ang taas ng alon natin sa may Pacific Ocean plus extreme northern Luzon at nasa kalahating metro naman over West Philippine Sea at sa may gitnang baybayin po ng ating bansa. Pero kapag meron tayong mga thunderstorms at malakas ang hangin at ulan, posible pa rin ito umakyat sa 1 kalahating metro or nasa kalahating palapag po ng gusali. Kaya medyo delikado pa rin ito sa ating mga maliliit na sasakyang pandagat. At para naman sa ating 4-day weather forecast, we're seeing different weather systems po na magpapaulan sa ating bansa. For the next 3 days or hanggang sa Sabado, meron tayong intertropical convergence zone. Ito nga yung banggaan ng hangin from the northern and southern hemispheres. Aakyat ito hanggang dito sa bahagi po ng Palawan and Visayas. Kaya mayroong mga pagkakataon po na madalas yung pag-ulan. May mga times naman po na wala pang pag-ulan, mga on and off thunderstorms at mga rain showers po ang mararanasan natin simula po bukas hanggang sa Sabado. Kaya siguruhin pa rin po na meron tayong dadalang payong or kapote at sa ating mga estudyante, kung mayroong mga pagbahaman, magdala na rin po tayo ng bota kung kinakailangan. For the rest of Luzon, kabilang ang Metro Manila, bukas hanggang sa Friday, mababawasan yung mga pag-ulan. So mostly fair weather conditions tayo, partly cloudy skies na meron lamang mga pulupulong pag-ulan at mga thunderstorms. Then pagsapit po ng Sabado, that's June 21, we're expecting na magbabalik po yung hanging habagat or southwest monsoon sa western sections ng Southern Luzon, Visayas and Mindanao. So bukod dun sa ITCZ, over the eastern sides of Visayas and Mindanao, posible magdala na rin ng mas madalas na pag-ulan dito sa may western side ng ating bansa or sa kaliwang bahagi. Plus, ang natitirang bahagi ng Mimaropa, mataas na rin ang tsansa ng ulan. Bicol Region, some parts of Calabarzon and Central Luzon, gaya ng Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, even Metro Manila, no, pagsapit po ng weekend, hanggang early next week, we're expecting na mas dadalas na rin yung mga pag-ulan. Kaya mag-ingat po sa banta ng mga minsan malalakas na ulan. Posible ito magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. At laging tumutok sa ating mga advisories or worst case scenario po, heavy rainfall warnings. Ang ating sunrise is 5:28 in the morning at ang sunset ay 6:27 ng gabi. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, Pag-asa, magandang solusyon. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Nem, ano? Ano nangyari? Ano nangyari? Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Sa pagkaturog mo, asin sa pagmata. Salamat tabi Pag-asa. Yan tabi mga tugang ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Salamat Lord natunaw na so LPA. So sabi kang Pag-asa hanggang weekend dahil sindaki namomonitor na posibleng route nin panahon. Muni sa ng easterly saka intertropical convergence zone ang makaka-apektar po sa satuyang area, particularmente po digi sa Bicol region. Kaya permi manggiraray tabi kita magpasiguro na panangga sa oran at minabigla sa natabi baga busmar ka oran adi kung ani kang kasu sarong aldaw nakamotor kita mala yan pag-abuta dyan sa may bago mag-bariw in between Tiwi and Tabaco bumagsak sumakusugo na ora bagong talmagon kita bibus ma domog-domog kita inagasa ako bagasura hindi ako yung tagwa di Mayo. Ringat po giraray ha sa mga estudyante kay po ang tabi na igwa permisa ng pasiguro adi so kaputi baga importantihon yan so ilagsa na sa bago sige po mga tugang alas 7:27 na
Serbisyo Asin Ripat. Pasalamatan tana muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre mga tugang yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sa na yan makuha. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Diyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, ingat tabi permi. MBY Dormitory, your home away from home. Siring man mga tugang ang programang inidaraman po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bongao ng probinsya ni Nalbay, City Councilor Rener Bursek ang siyudad ng Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay, katuwang taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet, makukuha dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa loto, bako sa waiting. Siringman mga tugang, kasabay taman dyan ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services, makukuha dyan sa Zone 5, Balading, Malinaw Albay. Kung kay puan po nindo mga iron works, sliding door, sliding window, roll up door. Kapudan nindo si Sir Robin Cantillo sa sayang CP number 0912-295-6339. Ayan po ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Diyan yan sa Zone 5, Balading, Malinaw, Albay. Sampang lang yan kang Malinaw Catholic Cemetery. Yo! Maraming thank you po. Serbisyo Asin Ripat. Hello tabi Madam Maylin. Alas 7:30 na. Mga tugang, mga kabayan. May gusto ka sa kuya. Maday tabi magarali at may naipit lang kita tabing commercial. Madali unsa na ini. Baad na Mabalik po kita. Lipas lang po ining mga importante sa ng pagiramdam. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na malimba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntang albay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba, nagtataba. Joey! Si Kong Joey
Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Saya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang sa programa. Iguana po kita nin 33 minutos. Makalipas na po ang 7 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Sir Jerbien Bolaños Murillo, Idol, good morning. Mga tugang, ang oras na yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano? Dyan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidorm boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siringman mga tugang, ang oras na yan dara po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Burse, ang siyudad nin Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapart Abila kang Malinaw Albay. Sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services, dyan yan makukuha sa Zone 5 Balading, Malinaw Albay. Sige po mga tugang, ako mapugararehan sa indong lingkod Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Kunyang pong aldaw kita nin Miyerkules, Wednesday na June 18, 2025. Sundo kita alas 8:30 mga tugang, mga kabayan. Ano pa pigahlata? Toro diretso na tabi kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige, mga tugang, alas 7:35 na tabi, Busmar. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Kumusta tabi? Maragiton manggiraray ngaya bagang init. Maski na baga nga ni malumlom. Sus, pariya usip na alingahot na pangyari digdi sa kinabanta. Yugo nindo yan na maski malumlom. Isus, grabe ang alangaang adi. Ay, naramdaman lamang ako kay itong pigbabansagan kay ito Busmar dyan baga sa munisipyo kan Tabaco. Bidbid mo ito si Alingahot. Ang apod kay ito dyan, Alingahot. Alingahot ang apod. Natanotan na apod itong Alingahot. Okay. Natatay na po itong Alingahot. Kung minaistorya kaya databi ito Busmar, habagat. Ay daw na ito. Baka mag-apply ngunyan dyan sa Tabaco City. Arin itong, anong daw ito, so nagpasyar ako dyan sa opisina ni Manay Ami. Dyan sa headquarters ni Mayor-elect Ray Braga Ace. Nakapasyar ako dyan tabi kan nakaaging si Managa rito, Busmar. Kada ko lang nag-a-apply na mga maralog na trabaho. Gabundok na so anito, ayan, biodata yan, tapos ano, PDS, gabundok na. Sabi ko kay Manay Ami, ano daw kung ma-apply man kami ni Busmar?
Anong i-applyanin daw? Pwede ako kami baging sulsultan. Ano tabi, Busmar? Ma-apply kitang sulsultan. Tapos ang opisina ta dumayon sa mayon. Maurag naman mag-opisina sa mayon, tama presko. Harayo kita sa sentro. Harayo kita sa Relibakan. Harayo kita sa Chirismisan. Mas maurag naman mananggad apod kay ni mag-opisina mananggad naman sa mayon. Ano bus mga fight ka? Dara kita ki manok. Duwanta lamang istiraon. Yo, kadakol, mga tugang. Kadakol tabing mga nag-a-apply. So, ibang mga munisipyo, halos iyo manggiraray sa mga nanggarana. Arog dyan sa Malinaw, si Mayor Shi Manggiraray. Sa Tiwi, halos iyo Manggiraray kasi nagpalitan lang si Mayor Ami tapos si Vice Mayor Jojo. Sa Malilipot, si Mayor Bulanti Manggiraray. Sa Bakakay ang nabago. O pwedeng sa Bakakay, dakulmanan mga nag-a-apply. And dyan sa Santo Domingo. Yo. So arog kayan. And ang blockbuster sa tabako. Maski so mga pigya mamati-mati ninda natataranggalon kasi may mga huding-huding na tabi baga Busmar nagabos tatanggalon sa mga job order o dyan po sa Syudad Cantabaco maski sa mga yaon pangunya na job order na nagtatrabaho pa hanggang sa katapusan pa yan sa petsa 30 pa pati sinda nag-a-apply pa. sabi kang Busmar, sabi kang nakaurong ko duman na maurag man libak. Sisay ngayaya. So alalay ko baga si Boy libak. Dahil ngayon mga supog ma-apply pa. Dahil mga supog ini. Araman niya ni Mayor-elect Ray Bragais na ang sinuportahan na duman sa ibong tapos ngunyan kaya ma-apply. Dahil mga supog ini. Ay hindi ka mo. At least nag-try. Siyempre nag-try na baka lamang baga nga mahirakan. Makonsiderar o di makalogirari ngayon sa trabaho maski nga duman nga kita sa ibong suminuporta. Iling mo na yung mga obserbasyon kan sa kuyang alalay tabi Busmar maurag pati ni sa libakan. Ako nga ni maski nakabus ka ini pag ako nakatalikod tiglilibak ako. Ining alalay ko tabi Madam Maylin si Boy Libak, Sus Maria Josep. At anang ako ang amo niya, ang pagtalikod ko, ilibak-libak ako. Maray kayo ni palakaw-lakawon ma. Maray kayo ni palakaw-lakawon ma. Hiling mo na yan, pati ako. Tiglilibak. Klaseng tawi niyo. Sige. Digdik kita mga tugang 41 minutos. Lipas na po ang alas 7 nin pagkaaga. O ni baya, pig anunsyo na tabi kang komisyon ng eleksyon sa inot na pagkakataon mga tugang, isa sa publiko da tabi ninda ang Statement of Contributions and Expenditures o SUSE kang sa mga nagkarandidatong senador,
asin party list sa nakaagi pong midterm election. Sigun iyan mga tugang kay Comelec Chairman George Garcia. Makakatabang day ini para po mahiling kang mga grupo o kaya individual, kang mga donasyon ninda na idineklara tabi duman sa susi. Halimbawa ngayon si Busmar may pigdonar, tapos day man niya dineclare niya duman kan tabangan ni Busmar, ay ano man ini taday mo mantig lagso donasyon ko taday mo man nga piglagso donasyon ko, ano ito nga pinalubog mo sa mga arog kaya. Isa sa publiko databi ang nasabing dokumento sa sarong platform na binilog po katabang ang Department of Information and Communication Technology o kaya DICT. So, isa sa publiko databi yan, Busmar. Ngunyan, halimbawa ngaya, kaya lang so senador man sa natapos sa party list pa lang, ang isa sa publiko kang Commission on Election. O di day tamahiling sa mga sa lokal. Grabe baga kayang tigagarastos kan arog kan sa Senado, mga senador. Pero sigurado ang interesado diyan tabi mga tugang na mahiling, lalo na sa mga nanggarana. Taday man pwedeng mag-submit ka kang susi mo na sobra so ginastos mo, madiskwido ka diyan. Igwa na tabi ki mga na-disqualify bagay tabi diyan, Busmar, na sobra-sobra so sa iyang ginastos kang dapat sa nanyang gastoson. Igwa na baga kayan na nadikyo, nakatukaw, pinahali tayo na nga niyan. Igwa ki pinagbalgar sa Commission on Election. So dapat tama sa nang ilalaag mo, maski sobra-sobra so ginastos mo. Pag mga senador baga, grabe ang gastos ka, yugo-yugon mo, bilog na Pilipinas ang wawarasakan mo ki pondo. Sa TV ads na, sa mga radyo, milyon-milyon na dyan ang gasto. Kasi yung bagang pinakamadali na makapaabot ka king sa imong kandidatura sa paagi ng media. Kaya nagamit so telebisyon, so mga radyo, pero ang pibayadan dyan, matindi. Mahal pati ang pagpatalastas sa mga TV asin sa radyo. Ang mahiling baga nindiling si Sen may mahiling ta dyan kung si Sen so may mga pinakadakulang mga gasto. May nahilingan ako na grabe so mga political ads, pero dahil man nanggana. Naramdaman ko kay to so luminaban man kay to si Pichay. Sabi kay to kan Comelec na si Pichay ang grabe so may ginastos sa political ads, pero hiling nga dahil man nanggana. Hiling nga so mga nagturo TikTok ngunyan, dahil naman baga nag-asir. Pero so mga nakaaging eleksyon na nagtuturo TikTok baga, nagsasayaw-sayaw sa mga TV ads, nanggaraan na baga ito. Bako, ngunyan iba na ugaring, luma naman kaya paano ngaya so sinayaw mo? Dapat ang sinayaw mo so yay, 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 binanatan mo TikTok manggiraray. Ano ito, budots? Ay naman uso sa budots. Taginibo muna ang baga ngayon ka nakaaging eleksyon. Maski ka ito si Tatay Digong baga kay ito. So patalastas niya kay ito sa telebisyon. Budots baga ito. Taba ko yung tabi, Busmar. Budots baga ito.
Paano nga so, sayo kang budots? Paano tutugtog kang budots? Napahitay ni, dali ilingan ta daw kung may budots digdi. Yan sana. Tara ha, madali sana. Taday ko naramso paano subudots. Dali Nagul kaya. Paano na nga ni subudots? Ano sutugtog kang budots? Subiyo na naghikol-likol. Yan na naman tayo Sandali ha. Aning madangog ta. Iyan ang problema tadig diha. Madali sa nahata may pighanap kita. Dahil na kaya ngunya noso itong budots kaya dahil na baga dahil na naka top 12 dahil nakalog sa top 12 kaya yara na bago na kaya ngunya ng uso. No. Ay na ito. Napahit mo ini mana. Sandali. Ailing mo na yan. Inda. Ay, manggaririg di. Tagwa ngayon dyan. Napon mo. Dali Tagwa ngayon dyan. Inda. Gusto ko itong tugtog kayang ito ha. Madali sana. Nagul ka. Dahil tanago ko abusmar. Subudots. ang pigtutugtog kan sa mga badyaw. Yan baga dyan sa Isus Maria Yosip at badali sa nata. Tatad pag-restoryahan ta do mga badyaw na yan. Dyan sa sentro kan Tabako, Dakulon. O dyan sa may bus stop na yan, Tabi Busmar. Wara. Bayay na. Maubos lamang suras ta. So, iyan tabi mga tugang sabi kan Comelec ha, na isa sa publiko da tabi sa mga susi, kang mga senador, tapos sa mga party list. So, kaning maraman da kang publiko, tapos sa mga nagtarabang baga, limbawa, nagdurunar, yaon niya duman sa tuyang pangaran. So, na-acknowledge niya kita na arugya kini. Pero yun na nga niya sabi ta na siyempre, dahil man po tabi yan Mama Lynn Cedro Carinan. Dahil man tabi yan ilalagyan so talagang gabos-gabos. Kasi pag suminubra ka tabi sa nakatalaan sa ng dapat gastusun mo, baka madiskwido ka. Baka tabi yan ang maging dahilan na madisqualify ka na posible katabing day patukawon. Tasabi mga tugang baga kang Department of Interior and Local Government o kaya DILG so mga dai ni an imposiblehon man so dai da tabi nakapile kang susi dai tabi dapat dai tabi da tutugutan na makapagtrabaho sa gobyerno. So ini an imposiblehon. Halimbawa ako nang gana na tapos dahil ka pa nag-submit kang susi mo, kadangagan mo na yan. Grabe nang kadangagan mo. Gana ka na tapos dahil ka pa nag-submit kang susi na posible na iyan tabi ang magiging dahilan na ikamadikyo.
Yugon mo yan. Gana ka na, dahil ka pa nag-submit kang susi, ano nga pud mo kaya? Daid atabi tutugutan makapagtrabaho ang elected official sa bilang Pilipino 2025 na daid atabi nagsumiti kang sa indang State of Contributions and Expenditure o susi. Sigon tabi yan mga tugang sa Department of Interior and Local Government. Required tabi ang mga kandidato as in political parties nangga naman o kaya nadaog sa eleksyon na mag-file kang susi bago po kang June 11. June 11 bagaso deadline. Sabi digdi papagmultahon at posibleng maharap sa perpetual disqualification na humawak ng public office ang mga dain nagsubmit kang susi. Yugon mo yan. Gana ka na, dai ka pa nag-submit kang susi mo, ano nga pud kan sa imo? Ano nga pud kan sa imo? At anang gana ka na. Tapos ngay halimbawa, dahil ka pa nag-submit kang susi, tatig balo-balo mo, tig dulo-dulo mo. Pwede kang ma-disqualify. Pwede kang maharap sa perpetual disqualification. Iyo. Sus Maria Josep, ngunyan. Ay, hindi akong igwa ka ini. Takong igwa ka ini, sus Maria, grabe naman nakadangaga. Gana ka na, dahil ka pa nagsubmit kang susi. Tubod pa ako sudaog. Kasi daog na nga ni ngayon, masubmit pa ako kaya. Dakol pa mga chichiburitsi ngayon kaya. Tubod pa ako sudaog. Sudaog. Dahil na nga, dahil naman ako maotro. Hidap na ngayon ako. Para surulusitan ngayon ako. Nagparatao ngayon ako, kiinomon, kipulutan. Tapos nga, dahil man ngayon ako nang gana. Dahil man ako binuruto. Dahil na ako maotro. Nahidap. Hindi dahil na. Dahil na ngayon ako mga kandidato. Dahil na ako ma-submit kang surususi-susing yan. Tubod pa ako sa mga nagkadaraw. Kundi, baka tabi magbago ang ihip ng hangin, makaisip ka mo sa mga masunod na taon, magkandidato giraray, yan, baka yan tabian maging rason kung may magreklamo. Pero kung dahil may magreklamo, digdi baga sa Pilipinas, kung warang nagrereklamo, okay lang. Pero kung may magreklamo, ayan, yan ang posibleng maging basihan na dahil ka tugutan na makapagkandidato. Pero kung dahil may magreklamo, tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya pag dahil kinagreklamo. Pag may nagreklamo, yan ang problema na yan. Bakon, araw kita kandigi sa Pilipinas. Araw kita kandigi sa Pilipinas na pag dahil kinagreklamo, okay lang. Pero kung may magreklamo, yan, problema yan. So, iyan tabi mga tugang ang mga posibleng mangyayari. Maturukaw na sa mga bagong ilihidong opisyal. Sa June 30, alas 12 nin hapon, sinda na po ang ma-take over. Dumana po sinda sa mga, o kaya formalmente na po sindang maturukaw. Kung may tukawan ay tatao. Dahil tukawan, magtindog. Dahil nga pwedeng magserbe na nakatindog. Tang gusto na agad magtukaw. Baga sa mga tataramon tabi, Sir Javier. Kita mga tataramon ta. Maturukaw na ngaya sa mga bagong ilihido. Dahil pwede magtindog para magserbe. Tapos so iba man dyan na iuragan pa na day pa na tatanggap so sa indang kadaugan. Daimi ngayang patukawon. Daimi ngayang patukawon.
Nataman ta dahil man ido patukawon nga ta. Kamusanan may tukawa. Pwede man bagay ito magdarang tukon. Makatukaw ito. Igwa bagan mga araw ka na dahil may ngayon papatukawon. Haharangon mo ngayon pagtukaw ka. Yugon mo ya. Dahil mo yan. Dahil man kamu ka nahirak na dahil ido patukaw. Maghapon magdamlag. Dahil matanglay. Ako nga ni, pag grabe na ang tindog ko, maghapon, natatanglay na ako. Kaya po ang kuman magtukaw. So, official na databing maturukaw. Sa June 30, alas 12. Anong plano tabi kayo ni Busma? Saan man kita matukaw? Digisan na nga kita sa Bungabo. Nakalamang may kulambutan. Gulay-gulay sa nangaya kita. Pag may kulambutan na ngaya, magulay-gulay sa nangaya kita. Bangutan taki kalunggay sa kulambutan, o kinaan. Kaya lang, maalo na nyo. Sus Maria, so pinakabarato mo niya tabing nyo. 40 pesos na sa diyuton. Iyo. Sa dayuto na nyog, 40 pesos. Grabe. Grabe ang presyo ngunyan kanyo. Ano nangyayari daw digi sa tuya? Bata kita bagadig di sa Bicol, mahilig kita sa gata. Saro yan sa problema ta. Maray kung sa norte kita, tapuro sa dumampig sa sabawan. Ang lanob duman tigkakakaan. ang lanob duman pigkakakaan. Yan ang problema. Ano man na sige. Madali lang tabi mga tugang ta 1 minuto tabi bago mag-alas 8 may signal mo na kita diyan sa luwas. Nasa linya si Sir Tony. May dugang na report. Sir Tony, marinaga sa imo. Please come in. Yes, Sir Mox. Good morning. And just mo na kayo nakapagkaaga sa mga parantabay. Magayon ang traffic ko niya na. Nakalusutulos. Lusutulos. Ibig sabihin, Roger. Talagang maurag na sa traffic. Roger to that. Alagad, sabi ko na nga sa maabot na Lunes, Peksa 23 baga, siguro yung pinaluwas baga sa DPWH na advisory. So, implementation nga ng mga road blocking digdi sa second distrito kang Albay, apektado and pasisiring sa Permer distrito kang Albay, siring man. So, malaog digdi, hali sa Permer distrito, malaog digdi sa second distrito kang Albay. May mga rerouting baga na ipapautob and DPWH alagad sabi ta na nga ni at yan makikipag-connector kita duman sa DPWH sa tagapagtaram sa initialmente sa nakuha niya itong informasyon itong routing tabi pa ng Sir Mog dahil man pinagbabawalan na mag-agi duman so mga behikulo sa maabot na Lunes kumbaga ito, optional ka naman. Optional sana nga ning makasiguro na dahil ka talaga maipit digi sa main road, digi sa national road. Roger to that. Dahilan na nga ni kaya ni bagay na obserbaran ta, digdi sa may barangay Padang, na nagkakaigwaning magabat na bulos kan trapiko. Kumbaga ini, pigtaonin na sa mga alternatibong agihan, ito na nga ni isa pinaganambitan na kanakaaging aldaw, sumapasiring digdi sa Duterte Highway, maluwas duman sa may barangay Lidongkan, Santo Domingo. May igwa pa dyan sindang kukot-kuto na naman. Roger, igwa sindang may mga porsyon na gigibuhon sa maabot na Lunes. Diyan baga sa Padang, para dit man sana yan, pero metro man sana yan na pig-reblock ninda. Roger to that. Pero sa kabilugan kay yan at yan bad matawan ng kita duman sa ikaduwa mong programa ta ilawg sa duman ta ngani nang sa araman sa dakulo ng mga kababayan ta naghahapot sa tuya kung ano ang mangyayari sa Lunes. Ano ba pwede ba talaga mag-agi diyan sa
ining agihan na ini or kay puhan talaga mag-agi duman sa tigtataong alternatibong dalan. Tama yan tabi Sir Tony, hinguha ang tatyanta. Importante yun sa mga taga First District. Nakandabay man si Sir Art. Nakandabay si Sir Art ngayon na pagkaga. Ayo, permi man yan. Importante yun na ma-i-inform ta and explicar sa mga taga Premier Distrito nga ning dahil man magbasol ko yung kaso. Tamay iba doon ang tagapagtaram ang DP. Duman so tig-3 ni Sir Art. Ang makakasabay tatlan. Tumatawang kita ni pagkakataon. Sa minsan kaya yaon ini sa paglibot-libot sinda. Kaya minsan dito nakakasabay. Mas magayon talagang ali sa indatabi Sir Mo. Bako man si Tope. Bako naman. May iba gud na tagapagtaram na. Ayan. Sa ipinagdesignar ang DPWH. Sige. Miyantos tanto tabi Sir Mo sa iba pang mga istorya. Nandoon dito, Piglolomot. Ano? And Slaughterhouse. Diyan sa Audigi sa Banuaan kan Santo Domingo. Ini tabi Sir Mox na proyektong ini, pinagpagamahan ini, pinag-alukaran ng budget na maabot sa 10 milyon. 10 million. Roger to that. Pero kung hilingin mo, ang apod ka ini, pasilidad, Gari, mapapahapot ka. Ano nga ya? Sa hiling yan indo, mag 10 million daw nga ya ining ginibong ini. Roger to that. Ini ang tuminambad sa paglibot-libot ni Santo Domingo Mayor-elect Bong Banda. Sasabi ko na nga antes na mag-abot an aldaw kan sa iyang pagtukaw. Pinag-iinuwa ni Mayor Bong Banda na mapasyara na ining mga pasilidad, ining mga ining bilog na mga pasilidad di sa Santo Domingo. Tangan ilang aram niya ang presenting sitwasyon. Kasi ini ang tuminambad sa inda na sitwasyon palang duman sa Slaughterhouse na talagang mapapahapot ka, sabi ko na mapapahapot ka na napasa 8 million. Ano yan tabi Sir Tony yan na Slaughterhouse? Existido yan? Roger? Existido tabi yan na Slaughterhouse na hanggang ngunyan na functional yan? Roger, functional ini tabi Sir Mok. So, di ka nga pwede magbuno dito sa Banuaan kan Santo Domingo. Kung bakit dumaan, Roger. O kaya, kaya ni, kan kasuhapon, kan in-inspection ini, napahapot man sa mga taga-Banuaan kan Santo Domingo, mas maray palugod niya, magbuno na sa kamuya ngayong lugar. Tamas malinig. Malinig. Nahiling mo na yan. Malinig-linig pala mo ngayon pag ilingaon. Nahiling so, mo isa ngaya, doon pa lang sa Slaughterhouse, kung may hiling mo, Piglolomot, so mga pasilidad, so salog, may mga apod kayo may mga pasensya na sa mga nagkakaraon na mamarahaw, nagkaralat yung mga ati kang uray. Diyos Maria. May mga tinabag pa kan mga buhing ayam na kung ano-anong basura sa area. May nakakalog ng mga ayam. Roger to that. Kaya kung iisipon magatabi Sir Mox, gari ba ko pag-abot sa sanidad, bako ligtas, bako lugod safe tabi Sir Mox, duman sa ipinagdesignar na Slaughterhouse, sa naunang dito na Banuaan. Ano nga ng plano ka ni Mayor-elect Banda? Kaso hapon, pinarapod niya naman sa department head, and kasabay na ata so nag-ano digday, kasabay man so namamahala duman, tangali pag-urulayan ng bagay na initabi Sir Mox. Siyempre, dapat bagang tapigkakaon yan, dapat malinig, di ba? Roger. And ang initialmente gigibuhon kayo ni, marami duman sa sanitation, Inspector. Inspector, tangali ng pag-urulayan kung ano ang pinisir na gibuhon duman sa naunang bito ng pasilidad. And siyempre, ini sa mga masunod na aldaw, sa matukaw naman ng alkalde, nakatala nining tukaron sa gigibuhon na regular na session Sir Mox. Okay. Sa presente baga, ang vice alkalde, iyong man giraration ng ganang vice alkalde ngunit na nakaging tarilian. Kaya siguro, pero ini sa mga ihapot, kung napasain, or kung or nagamit ba talaga, or nagkulang pa sa 10 milyones,
na inalokar duman para mamapakaray itong naunang bito ng pasilidad. Iyan na 10 million na pig-alokar na pundo. Hali yan mismo sa lokal na gobyerno ka Santo Domingo. Roger to that. Kung baga, sabi na nga ni, yun ini, so, pero sa mga nagiging na questionable or controversial na proyekto sa nakaaging administrasyon, dati siya mo. Aha. So, maray nga ng Santo Domingo, tegwa ki slaughterhouse ade. May mga ibang LGU na dae. Roger to that. Kaya, sabi ko na nga ni Sir Mox ng inot, magigirong-duman ta. Kaya ka dyan tutugutan na magtinda ba ganing karning ureg? Naday kami nagi dyan. Kung dahil ka uminagi sa slaughterhouse, tapos iba bagay ang kitig tatatak na ano yan, may mga silyado bagay yan. May mga meat inspector dyan. Na may mga meat inspector. Alaga, diyan na nga ang medyo makadordismaya na arog pa lang niya kayo ang sitwasyon kang slaughterhouse na pinagalian kang mga karne na ipinagtitinda sa merkado publiko kan Banuan kan Santo Domingo. Digdi na sanay kita mabuno sa satuya. Mas malinig pa. to that. Kasi mga pigpapadaplaan, kung hihilingin mo, nakaw. Medyo mati talaga kung paghilingon. Although, linigot, tigisigid-sigidan man. Pero kung hilingin mo baga, pag sinabing slaughterhouse, dapat iyan malinig. And dahil ka dyan naman hilig na lumot, bako nandodogita, sabi Sir Mox, ito mga pigpapatungan ng mga karning oreg. Maray man na nareparo na yan ni Mayor-elect nga ning ma-actionan niya tulos, yung problema Roger. Roger to that. Sabi na nga ni kan alkalde, bako ini para na mamulitika. Kundi iilingon ang presenteng sitwasyon kasi ang kinahampang na problema sa mga taga-Banuan kan Santo Domingo. Yan ang importante. Susalod. Salod. Parti bagang kang pigsasabi bagang susalod kang tao. Yan ang importantiho ng mga programa ko. Araw kang kaya. Roger to that. Lalo na bagay ini, na mga karning ini, pinagkakakan kan sa tuyang mga kababayan. Roger to that. Okay. Sige. So yan tabi Sir Mox, sa tuyang mga dulong na informasyon, hali digisi sa tuyang lokasyon. Patrol numero 2, Tony Kiliste, Kasulog, Bicolano, Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparos sa Bicol Net TV. Salamat tabi, Sir Tony, sa dugang na bareta dyan sa luwas. Alas 8 Gis na tabi mga tugang nga sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil po mag-arali sarabay tabi muna kita sa Horacio Imperata. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan.
Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maninpa. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba, nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Asin Reparos sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. 15 minutos tabi, lipas na ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time, oras pong yan. Tara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali unsa na yan makuha. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano? Diyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap tabi, Kidor, boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Steering man, mga tugang ang oras niyan, daraman po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Rener Burse, kang syudad ng Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapart Abila kang Malinaw, sa Capos Bilo Lotto Outlet, and dyan po sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Makukuha dyan sa Zone 5 Balading, Malinaw, Albay. Sige tabi mga tugang, balikpuan sa indong lingkod. Ako mapogiraray si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni. Kanyang pongal daw kita nin Miyerkules, Wednesday. Pet sa 18 na kita kang Hunyo taon 2025. Sundo po kita alas 7 o kaya alas 8:30. Digdi po sa laukan sa tuyang programa. Kumusta po, Giraray? Sa mga nakantabay sa tuya ngunya. Agi ka sa day paman,
ako. Sige tabi mga tugang, doro-diretso na po kita digdi sa programa. So, produktong petrolyo tabi, kasud matindi so linang kawadi, 1.80, 1 peso and 80 centavos sa diesel, tapos sa gasolina. So, kerosene, 1 peso and 50 centavos ang linangkaw. Kang mga nakaging simana, may rollback pero ito 20 centimos. Ngunyan, dahilan po databi ni mga tugang kang tension duman sa Israel sa Iran. Ibig sabihin, pag may mga arog po kaning nangyayari sa ibang nasyon, apektado tabi ang mga produktong petrolyo. Tangon yan, matindi pa duman ang baralbalan sa Iran saka sa Israel. Kumusta daw sa mga OFW ta duman? Igwa na databi ki mga lugadan na OFW. So iba gusto na mag-uruli, yung mananggadadi. Ini ang problema kan sa tuyang mga kababayan na pag natatiming na iwakiarog ka ini, talagang mapapahibi ka na sa na gusto mong sumuriyaw o kaya gusto mong lumayog pauli sa Pilipinas. Ini ang makamurumundong bareta di na ang gusto mo sa nakutanakan sa tuyang mga kababayan makapagtrabaho, tapos surahalang kaw lamang ang sweldo, ikumpara digdi sa Pilipinas kung mahal. Kaya lang, pag-arog kaya na may mga problema dyan sa Iran sa Pudkeni, dyan sa Iran and dyan po sa Israel. So, problema. Paano pag-uuli kan sa tuya mga OFW? Kung nagpaparulugtukan ki mga pampasabog. Sus Maria Josep, saluhon mo ang pampasabog sa room building ani, pipatuwal kaya. Paano kung nataymingan na susatuyang mga kababayan niya unduman? Sus Maria Josep. Dakul databi mga tugang na mga OFW ang raya unduman. Pangadjitan na sana taday magkita kibang maginibo kundi pangadjitan sa tuyang mga kababayan na OFW na sana day madamay. Kaya lang day mangki pigsasabi dyan na oy ngaya ining pagsabog kang bumbang ini ining missile ngayang ini day nindo pagpilion sa Pinoy, day nindo pagpatamaan sa Pinoy. Baka dahil man dyan ki pigsasabi ngayang exempted ka ta, Pilipino ka, dahil ka ngaya patamaan. Pasabugan nga ito, pero ngayon dahil hindi pagpatamaan sa Pinoy. Very imposible ho na mangyari. Jesus Maria Josep talaga. Inan makamurumundo pag-arog kini na ang purpose man sana kuta na kan sa tuyang mga kababayan makapagtrabaho. Taligi sa Pilipinas, ano asahan taligdi? Ano asahan taligi sa Pilipinas? O arog kayo ni, ma-apply ka para lakasan. Dapat maurag ka malabanan sa mga politiko. Takong maluya ka man magmurumalabanan dyan, o dahi ka lamang. Maski pa nga ni, ngaya kakloson mo na, pag dahi ka nagmalabanan, pag dahi ka nagduman, dahi ka man, lingaw ka kaya. Dagitan ka pa ka, nga tataday ka nagdigdis ako. No, yan. Bako, araw kita kaya idaw kita kan sa mga malabanan baga. Yugon mo yan na iyupan nanginginot-nginot. Iyo tulo sa minadukuton. Halos dahil na minapuknit sa lubot. Lalo na ngunya na araw kani maturukaw na so mga bagong ilihido. Di kanya-kanya yan na mga maralabanan tabi Primong Wilson. Mala konsain sa lubot ni Busing duman iyan. Na permina iyan. Mapalapad na yung kipapil, kaipuhan niya. Kundi paano ining sa tuyang mga kababayan, no na yan duman sa ibang nasyon, arog ka na may gira duman.
Kaya daw sa luhon kayan kung sa mga nagsasarabog doon. Jesus Maria. Maray so iba ta nakauli na. Ang problema kung matrap ka duman, no, paano ka makaluwas? Paano ka makalayog pasiring sa Pilipinas? Maray lamang ko ikaw kakipakpak. Jesus Maria si talaga di. Kaya maurag na kita di kita Primong Wilson sa di sa nakita. Sa Pilipinas sa nakita dahil bali nagtitios-tios. Dahil bali nagugulay-gulay sa nakita. At least buhay kita. Buhay kita. Yan ang importantihon man sana sa to. Dapat buhay sa nakita. Dahil bali na magtios. Ang importante buruhay. Takunyaon man nga ni kita duman arog kaya ilinganan nindo. Pati sa mga kapamilya di ginagahadit siyempre. Dahil ta sigurado pag dahil pa puspusan pa duman ang baralbalan. Posibleng sa sunod na simana, lalo pang maglangkaw ang mga produktong petrolyo. Taon sabi kang Department of Energy, mga tugang, na epekto po ini. Ining paglangkaw kang mga produktong petrolyo dahil sa tensyon. Dumantabi mga tugang sa Israel saka sa Iran. Di ba? Pati baga kita digdi sa Pilipinas, apektado kang gira duman. Bako sana sa mga OFW, pati kita apektado. Ganda ko laon magasudin na kula kang presyo naman mga 2 pesos. So linang kaw tabi kasud makan mga produktong petrolyo. O paano kung magduro-diretso dahil pa mapundo ang gera duman sa duwang nasyon na yan. Di sigurado sa sunod na simana igwa na naman ki dagdag singil. Dagdag na naman na paglangkaw kan mga produktong petrolyo. Sigurado yan. Arog po ang kaya. Permi yan may rason na ngata ta naglangkaw sa mga produktong petrolyo dahil po duman sa gira. Dahil ngayon makaabot sa Pilipinas so mga krudo so mga gasolina ta may gira. Dahil ngayon makaabot duman sa krudo tapos so kaya dipisilon. Sana tabi so may mga kapamilya ta dyan na OFW ipangaradji ta lamang na sana malampasan ninda yan o sana matapos naman lamang mapundo na kasi habang naghahaloy nagdadakol ang parulugtukanin mga pampasabog yugod mo yan sarong building pipatuwal kay sarong misay matindi adi. Digdi sa tuya sa Pilipinas dahil pa yan na eksperyensya. Digdi sa tuya mga natural calamity sana. Bagyo, linog, pagtuga kang bulkan, yun sana. Pero kung dahil pa na eksperyensya sa mga pigpapalugtukan kita ki mga pampasabo, lalo na pag-arog ito, nako. Naka-eksperyensya kita ki arog kaya, nako. Ano daw ang gibuhon ta? Inda kung anong gibuhon kan sa tuyang gobyerno kung arog man kita kan digi sa Pilipinas. Kaya ta daw yan. Kasi duman, pag pigpapaputukan ka pa sana, pigsasabat na sa ere. Pigpapasabog man sa ere. Di ba? Pigsasabat so mga nailing bagay ng pelikula. Pag papalugtukan ka mo kay pampasabog, sasabaton manindo. Nga ninda bumagsak sa baba. Nga ninda makadistroso. Sa ere mga tugang nagsasarabog. Paano kung nakalusot? Yun na yan. Pag nakalusot, grabe ang distroso. Inda sana kung igwamang kanigi sa Pilipinas. Sa parayo kay Diyos na sana dahil man kita magkaarog kanta kung arog kaya. Kahirak tabi kitang mga Pilipino. Serbisyo Asin Reparo. Sarumbang sa higaan nakadangot ako sarumbang sa luba. Mga tugang, igwa na lang po 3 minutos bago mag-alas 8:30. Napupunta
So, luway-luway naman po muna kitang magpaaram para mentras na magpaaram digdi po sa programa ngunyan pong Wednesday, June 18, 2025. Sa pangaran ni Sir Tony dyan sa luwas, sa pangaran ni GM Maestro nila tuon. Sa ngaran po nindo gabos, mga tugang kay Madam Maylin kang MBY Dormitory, kay Governor Ate Glenda Ongbongao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Paut, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Avila kang Malinaw, sa Capos Bilo Lotto Outlet, and dyan mga tugang sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Maraming salamat po mga parantabay niya to. Perming nakatutok sa programa. Saga naman ha. Param na po muna sa indong lingkod. Antabay po sa programa at yan 10 to 11. So tama sana sa 107.7 radyo natin Tabaco. Ako po si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana Tabini. Saga naman kita magiriban na digdi po sa programa Servisyo Asin Reparo. Adios amigo. Domo arigato. Ringat po kita, bye-bye. Servisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.